Dilimin altı dörtte tek yapar. Ebeveynlerin kardeşim ben acizane bendeniz. Tamam ve kafi. Son altı yıl boyunca türlü türlü zorladım. Bir türlü tutmayınca artık dur demek gerekli. Öyle yaptım. Bunu atılar basınca kaçtım. Bir parkta soluğu aldım. Şimdi gene bir parktayım. Tek bir parkla. Memleket denen Noyer. Baya baya uzakta. Baya baya. Dumanlı kentin hatırası beni bıraktın artık. Parka varmadan Kemal'e çünkü çok da nerede yaş. Kabullenirsin orada sana yabancı parkta. Gene uzaktan evleri istedim Mayıs ayında. Eğer ki tutunacak bir damlalık medet de yoksa, adama dar gelir oturduğunla tahta bank. Altı yıl sonunda bolca söyledim. Hay tükürdüğüm şu şansa bak. Bak da ibret al. Balkonumda keyfi dışarı dal bırakmış aileler. Saatlerce insan izleyip de küfreden o ben. Tam bu yüzden işte sen yakışmamıştın hiçbir baltaya. Sormak isterim acep neden ki. Hayata pek meraklı olamadım maalesef ki. Bunu dediğime tam şu dakika duysa biri çıkar gelir ve der ki, ulan bir günlük olsun. Yalandan ziyan peşinde koşma bari. Dediği doğrudur tamam da ben de şöyle söylerim. Hikayeden de olsa bir günlük öldürün beni. Fazla hırpalanmadan kapatalım bu defteri. Hikayeden de olsa bir günlük öldürün beni. Dörtte tek tücümde gölgelerle bebelenirken sendeler kafam düşer mesafe tanımadan. Bana musallat olmuş haybeden ziyan. Hikayeden de olsa bir günlük öldürün beni. Dörtte tek tücümde gölgelerle bebelenirken sendeler kafam düşer mesafe tanımadan. Bana musallat olmuş haybeden ziyan. Oh my god man, you go. Tamam da sus, terledim kendi kendime. Halt edip de gittim orada kendi kafamı ütüledim. Yani yeni bir kelime yok gönül ferahlatan. Bakıyorum da yazıyor balkonumda Şevket Hamdi Tan. Bugüne dek yazılmamış ne varsa bulsun önüme koysun. Hatta varsa bahçe, adı konulmayan ne varsa adını koysun. Bu son dediğimi sanki sesli söyledim. Çünkü kafayı kaldırıp da parka baktı. 10 dakika sonra parkta iki kişiydik. Tek bir cümle kurmayıp susmak oldu tercih. Ben kaçar demem ne bekle dur. Biliyorsun ki yazıyorum dedi. Evet biliyorum Mayıs. Bulvar eskidendi. Şimdi yeni bir şeyler karalarım ve yoksa mahsuru. Yazıyorum senin hikayeni. Direkt ben adını sordum. Bekar evinde kör sinekler. Cevabı geldi. Abi yaz yalnız. Tek bir can var. Hikayeden de olsa bir günlük öldürün beni. Fazla hırpalanmadan kapatalım bu defteri. Hikayeden de olsa bir günlük öldürün beni. Dörtte tek tücünde gölgelerle debelenirken sendeler kafam düşer mesafe tanımadan. Bana musallat olmuş haybeden ziyan. Hikayeden de olsa bir günlük öldürün beni. Dörtte tek tücünde gölgelerle debelenirken sendeler kafam düşer mesafe tanımadan. Bana musallat olmuş haybeden ziyan. Önümde Altyazı M.K.